Horas ma banta haganupan inang na dong i kuria on, martarima kasih ma hita bani Tuhan, ibagas mandalani goluh, anjaha na pinaborhat ni hata ni Tuhan ma hita tongtong manuruskon haganupan lahoanta. Hubanta inang, dear ma pungkah hita tumpuanta ibagas na saminggu on marhiteihon ni na marsaat teduh hita. Ase Tonduy ni Tuhan in ma mangajari, mambobahon hita laho manjalohon hataNi. Bere panorang banta marsaat teduh. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 337 ayat 1 pakon ni ayat 3. 337 ayat 1 pakon ni ayat 3. Husombah Ham Tuhan, tangihon ahu. Mandoding ham inang martonggo anjaha ibere ma panorang. Hata ni Naibata ambilan banta ibagas minggu on humbani Lukas 18 ayat 1 das hubani ayat 8. Harapanta domma ibasa hita teks on humbani Lukas 18 ayat 1 das hubani ayat 8 bani sada tema, totap ma martonggo. Paima ipaondos hatorangan ni ambilan on hubanta, martonggo hita. Bapa i surga ibagas Jesus Kristus na sirsir mangajari mangurupi hanami. Buei na mahol sidalanon nami bani goluh on lang iarusi hanami. Tapi marhiteihon ni na sirsir hanami roh hu Bamu, Ham sirsir mambalosi hanami, gabe jumpahan malas ni uhur na gok ma hanami hun Bamu. Ajari Ham hanami marhaporsayaon na toguh dompak Ham. Amin. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, bani pangajarion ni Tuhan Jesus, bani pangidangionni, ai ma pangajarion marhiteihon ni na marlimbaga, mambahen contoh, mambahen perumpamaan, dengan sada harapan ase lambin urah mangarusi tentang pembelajaran pangajarion na binahen ni Tuhan Jesus. Teksta on ai ma marsahap pasal porlu ni golgol martonggo. Tonggo ai ma hosah ni halak na porsaya, na patuduhkon komunikasi marsuhutan, martarima kasih bani ganup dear layak ni Tuhan. Isobut bani limbaga teksta, ai ma pasal sada halak panguhum, sada halak na memegang, manjolom sada perkara persoalan. Panguhum atap hakim na manontuhon apakah seseorang itu layak dibebaskan atau dihukum. Seseorang itu boi ia jumpahan na pinangindoni atap lang. Jadi hakim adalah pengambilan keputusan. Bani sisi na legan, isobut bani teksta ai ma parroh ni sada halak naboru na mabalu, na manunut roh hubani, bani sada tujuan, pintori Ham ma ahu dompak imbang. Garis bawahi hita lobei naboru. Sasintongni naboru pe lang dong pala sai ipargulihon. On domma naboru mabalu homa, dong homa kasus ni naborat. Kasusni ialah adong persoalanni pakon imbangni. Adong kasus yang sulit yang membuat dia tertekan. Biasanya ketika ada kasus yang kita hadapi, persoalan yang rumit idalani hita, itu sangat mambahen hita terganggu. Parroh ni inang on ai ma laho marsuhutan. Dan dia sedang berhadapan hubani sada panguhum, sada hakim, hatahonon na sulit untuk dihadapi. Inang, bani berbagai hasomanmu berinteraksi bani goluh on, ada kalanya kita bertemu dengan orang-orang yang sulit diajak bicara. Ada kalanya bani goluh on kita sulit untuk menebak arah jalan pikiran orang lain. Irespon ni sada hakim, sada panguhum na laho mamboan, na laho menangani kasus ni inang on. Isobut ai ma, dokah seng ra ia. Halani aha? Seng huhabiari Naibata, lang parduli ahu bani jolma. Hatahononta dia adalah tipe orang cuek. Untuk orang lain pun tidak peduli, apalagi hubani Naibata pe lang peduli. Uhurni iparuhur. Dia tidak mengganggu orang dan dia tidak mau diganggu orang. Kenapa? Kalau dia takut akan Tuhan, sebenarnya dia memiliki kasih menganalisa dan menolong orang lain tanpa berpikir tentang imbalan. Nah, ini anggo bani halak, bani sada peradilan, biasanya seorang hakim itu menangani kasus, tentu ada bayaran-bayaran tertentu untuk bani sada kasus. Aha do sikap ni sada halak sipartonggo nongkan ai, sada halak na marsuhutan nongkan ai, sikapni ai ma tidak mempersoalkan apakah kamu bengis, apakah kamu tidak peduli kepadaku, yang penting dari sisi ni inang on. Tindakanni ai ma, dia tetap berseru, dia tetap masuhutkon, dia tetap dengan iman, dengan keyakinan yang kokoh, seperti apapun hakim itu. Ise pe ai, pasti karena kegigihanni, karena ketekunanni, karena kesetiaanni, maka pada satu saat dia akan menjawab. Sonai ma igambarhon Tuhan Jesus bani pangajarionni on, anggo hakim pargeduk yang tidak takut Tuhan, yang tidak mau ambil pusing dengan persoalan orang, dia masih memiliki kasih. Ra ia manangani kasus ni inang ai, nini, huurus ma lah parkara ni inang on, ase ulang ia mangganggu ahu, ulang manunsahi ahu. Apapun motivasinya, anggo halak na golgol, lang sai pala ai persoalanni, tapi dia meyakini bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang setia mendengarkan. Pasal songon na dicuekin, pasal songon na lang marjawab, pasal songon na ipadokah-dokah, tapi sasintongni Tuhan sang pembela. Dodingta mangkatahon, sai martuah do marnunut. Kadangkala kenapa kita menderita, inang? Halani tonggonta ai hurang sadalan pakon pangindoanta. Kita membuat waktu-waktu menurut kita itu baik, padahal segala sesuatu bukan hanya urusan kita. Ada banyak persoalan yang berinteraksi dengan orang lain. Haru tangis-tangis ge ham mangindo hubani Tuhan. Ai lang bani do kuasa memberi dan menerima atau menolak. Na tarbaen hita ai ma laho marsuhutan. Manusia itu merencanakan, tapi Tuhan yang menentukan. Na paduahon bani teksta on, ai ma Jesus angkat bicara. Jesus mamberehon sada pemahaman, penguatan, dan keberanian bagi kita bahwa andai kata pun saat ini belum doamu terjawab, saat ini kamu tidak didengarkan, bahkan disingkirkan, disepelekan orang lain, teksta on berbicara ialah Ia Naibata lang pintoranni ma na pinilihni, na mandilosi arian pakon borngin. Inang, anggo isungkun ham, piga hali ma ham sadari martonggo? Tonggo bukan berarti hanya kita berdoa tunduk kepala. Tapi tonggo adalah hosah ni na porsaya, berapa lama, berapa waktu ham memakai pikiran konsentrasimu marsuhutan kepada Tuhan. Ambilan taon mangkatahon, pintoranni do na pinilih. Maka tugas kita ialah tekunlah berdoa. Tekunlah untuk padaskon persoalanmu kepada Walaupun kita mungkin jenuh, tidak ada jawaban-jawaban doa, tapi ambilanta sadari on mangkatahon, ai ra ipadokah-dokah mamberehon ai bannima? Doding tage malambat pe sipota pangurupi ni Tuhanta, anggo roh panorangni in mintor tongosonni do. Kadangkala bani goluh on, ketika jawaban doa itu menjadi sebuah pengakuan iman bagi kita, untung ma. Untunglah rupanya Tuhan itu lebih mengerti kapan dan apa yang kubutuhkan dan attigan ai porlu bakku. Milikilah kekuatan di dalam doa. Dengan berdoa kuhadapi semua. Ai ma pengakuanta. Dengan berdoa semua berlalu. Gunung-gunung kesusahan, gunung-gunung pencobaan, dengan berdoa semua berlalu. Hita haganupan. Ihatahon bani panutup ni teksta on, huhatahon ma bannima, podas. Waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Waktu Tuhan adalah waktu sedang pasirsirhon, inang. Anggo dong sonari lape terjawab doamu, pasal keluargamu, pasal nyombahmu, pasal apapun yang kita minta. Itu artinya Tuhan sedang pasirsirhon. Kita contoh sonon. Haru pasirsirhon sada dayok na binatur pe sungkunon hubani hinaholongan diri memiliki waktu. Anggap ham ma Tuhan sedang merancang, mengatur, patorsahon apa yang Dia berikan kepada kita. Tang na parpudi sahali. Tapi parsoalanna, anggo roh ma anak ni jolma in, adong do jumpah songon ketekunan hapongkuton ni inang ai. Jika Tuhan memberikan sebuah janji, adakah kita seperti inang na mabalu nongkan ai, dengan tekun, dengan semangat, dengan tetap dia setia akan menunggu pasal na pinangindoni? Jadi artini ai, orait labora, berdoa dan bekerja. Lang ganjangan tonggo, tapi lang dong korja ketekunanni, lang pitah homa tekun anggo lang dong tonggoni. Mari kita nikmati itu bersama-sama, totap martonggo, totap marhorja, horjani itonggohon, tonggoni ihorjahon, maka Tuhan akan menjawab sesuai dengan panorang na pinaondosni banta. Martonggo hita. O Tuhan, tangkas do idah Ham kehidupan pergumulan nami. Ulang das hubani na mandolei hanami, Tuhan. Gati goluh nami loja martonggo manurut hanami, gabe beralih hubani panorang na legan. Urupi Ham ma hanami, pintoran-Mu do hanami, pamonangon-Mu do hanami, paondoson-Mu do bennami buah ni tonggonami. Tenger ma uhur nami, lang anjai maseda hanami, tenger ma uhur nami, margogoh ma hanami. Tonggo nami on, pangindoan nami on, ipaondos hanami ibagas Jesus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita use humbani Haleluya nomor 307, 307 ayat 1 das hubani ayat 2, bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhankin. Mandoding ham inang, ondoskon ham galangan hatarimakasihonmu, anjaha martonggo ham. Lambin toguh ma hita orot bani Tuhan in. Ibere ma panorang banta. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. Horas ma banta ganupan.